Pob tsawb liab na, leej twg xav noj nug tau na. Xaj tos muaj txhua lub sij hawm na. Nws zoo nkauj li na. Coj mus tsau ib zaug npaum no xwb ces txaus noj lawm na. Thaum thawj thawj zaug kuv tsis paub na, kuv tias tsam tsis txaus noj no kuv tsau ntau ntau na yom, tau ib tais no tsis tag li na. Es zaum no paub lawm tsis tsau ntau ntau na, tsau npaum li no xwb ces yeej txaus noj lawm os. Qhuav qhuav cuag li lawm na, no yog pob tsawb es qus xwb na, pob tsawb liab xwb na. Daj daj cuag li xwb os, tab sis kuv thaij nyob hauv tsev no muaj ntsis tsaus ntuj zoo li dub dub xwb na. Nws daj rhuv xwb os. Li no xwb os, nej leej twg xav noj no ces nej mam li hais os na.